Naimbaga oras, nagasat ngal daw ti Domingo sumangbay kada kayo ti biyang ti silver screen itangalawas. Ni Celia Rodriguez wenno Cecilia Obsom Rodriguez ti pudno nga biag kat may nga veterana kan multi-awarded actress iti pelikula a Pilipino. Naipas nga di March 17, 1938 ka nagbaling nga pas sa ti showbiz industry manipud pa dekada 1950. Nasikat iti original glamorous movie star gapu iti elegante, sofistikada kan mapanpansin nga personalidad na iti pelikula ken telebisyon. Naipas ni Celia Jibulan Sorsogon, ti amanakat ni Angel Rodriguez, Spanish-Filipino. Idinto at inanakat ni Perla Obsom Amestizo. Isuna ti Borida kada iti 8 nga kakabsat nga babae, kandi makkal iti pamilya na, kanagadal ti Colegio de la Milagrosa. Apa mga nalpas na ti high school, nagbaliw ti kasusaan ti pamilya na, iti inlako ti amana ti negosyo da, iti abaka ken kopra. Imakar ti pamilya da Legazpi Albay, kanagturong ni Celia iti Manila, kanagturpos iti Centro Escolar University nga nangalaan na ti kurso as sekretarial. Naduktalan ti potensyal na iti panagarte iti Ayla Santiago nga idikat may daulo ti Premier Productions. Nakastrak ni Celia ti industriya ti pelikula kanang rugi nga rimuar iti pelikula nga idikat maudya pa sa ti dekada 1950. Karaman kariti nasapa nga pelikula nga nagbidaan na katiya sa ngalan ng Espada kan Shirley, My Darling di 1958. Bayat asumay sayati karera na, nabigbig suna saan lang iti kinapintas na no di gapo tinapigsa nga presensya, laing iti panagarte kan sabsabali a personalidad na. Nagbaling nga pa sa tinasrok sa hanggaso 30 nga pelikula kan programa ti telebisyon ito unag tinasrok 6 a dekada. Maysa kada iti kapatgan ang pasta ti karera ni Celia Rodriguez kati panagbalin na nga nalaing kada iti akman na nga kontrabida. Masansan nga akman dagiti babae nga nabilag, elegante, pegad, ken dominante. Maysa kada iti kasikatan nga karakter na kati Valentina kada iti pelikula nga Darna. Kanagsubli ti lubong Darna iti telebisyon pakaramanan dagiti karakter na nga braguda ken perfecta. Saan lang nga nagbaling nga sikat nga kontrabida, tanabigbig pa iti laing na kada iti dramatic and character roles kada ito'y dagiti sumagwamano a pelikula ang nagparangana. Sa ngalan ng Espada 1958, Shirley, My Darling, The Passionate Strangers 1966, Lilet 1971, Super G di 1973, Kampanerang Cuba 1974, Mrs. Eva Fonda di 1976, 14 di 1980, Anak di 1981, Ang Boyfriend Kong Kano di 1983, Bulaklak sa City Jail di 1984, kan Magnifico di 2003. Dakal tinagbaling ang kontribusyon ni Celia Rodriguez iti pelikula nga Pilipino kan makita gapo ti kinaadwa nga naawat na pangmadayaw. Nangabak tupat nga FAMAS Awards pakairamanan ti panakabigbig na para ti kulay dugo ang gabi. The Passionate Strangers, Lilet kan Magnifico. Nakawat pa isunay ti Best Supporting Actress iti Metro Manila Film Festival para iti Bulaklak sa City Jail. May sa kada iti kapatgan nga pasa ti karera na kati panangabak na ti FAMAS para iti The Passionate Strangers nga nakabigbigan ti glamour kan personalidad na. Kanabigbig nga may sa nga seryosong aktres nga kabaulan na agakam kada iti narigat a karakter. Sa nga nagtultuloy ti karera na ti showbiz sa daydi kundaway nga liniklikan na ti industriya. Iti dekada 1960, nagtrabaho kas fashion model iti Europe. Dekada 1980 ka 1990, nagtalinaad iti United States ka nagtrabaho isunay ti duwangam ti dayta, nagsubli ti Pilipinas ka nagtultuloy ti karera na ti entertainment. Sana nang asawa ni Celia Rodriguez, kem nadaan iti 3 anak manipod ti dati ang karelasyon na. Maysa kada iti anak na ni Jackie kat natangay di 1995 gapo ti aneurysm. May basar ti mo nga report may panggap ti biyag na kinuna ni Celia nga nagbaling nga born-again Christian di 1995. Ti personal na biyag na kat mayari ti nagbaling nga kapadasa na kas artista. Ti bawa ti balay gina kat nakapasar tado nga panubok kan panagbaloy ti biyag na kan karera na. Malaksi ti panagarte kat sikat ni Celia gapo ti fashion sense kan elegant image na isu na awagan na fashion maverick kan nagbaling nga simbolo ti maysang klase iti classic glamour ti Philippine show business. Dahito ti banag ti silver screen para ti programa GMP Good Morning Philippines. Dahito ti pagayam yo ni Bombo Mylene Cabanilla. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo, Good Morning Philippines.